Poilano lamso Kokborok explain video YouTube channel norokni bagui video ketal thui thaikem belai nangkukmani video sini Tiprasa no kungsuk rekha Dr. BIPLAB DEBBARMA by Dr. Diksha Debbarma PhD kholai phaika congratulations sarte mem nam hambai je video nai tongnai rokno norokni kisa sajora nawi o video no nai tongmani bagui video no sajak tongke share khlai ridi ang sini Tiprasa ke phek mani by gedal tongnai rokno kok kwcharno musungo please hamya lamao himyawi kaham lamao himlaijadi ang siu norok ani kokno naroglak hinui haifano dara song ano norokni manai hinwan sugui ani kokno narogjadi hamya kephek mani bai gedalyawi kaham lamao himlaijadi sakpai thangni imangno mukthang khlaimaya phano nini ma babuni imangno phano mukthang khlaijadi jotoni ma babu no bwsani bagui imang wajak tongo iko sar BIPLAB DEBBARMA haike dophani mungno kusuk khlaidi।